pini puthot nanglitum along ne nangno mate labangso neli channel angno pen nanglitum along kachethanji alamthe ke lapu henlo. Pini ke neli ning arong alam lapen ning arong alam pu kali. Pini ning duk alam lapen ning kejangje alam si nanglitum along pini puthot vanglo. Pi apotsi neli pini lason ning duk lapen ning kejangje alam vangkoklo ke. Itum dak mena adim, Tibokhet Sukhanjan. Lata kaprek adim kali, Karbi Anglong mena adim along, halabangso Sukhanjan along. Lapen haladak kechoklem damthap kedamthap lapu kali. Itum a-council, ake a-council a-department atum pen haladak license kechek lake aron doveklo lake. Nangli kulat jongsi bijongji pute, nangli aphrangsi trading license do nangji. Labangso trading license nangli selam ma selamle ma, labangso kechek ke alangtum department ke isi a-right dolo. Kenangsot. Lason un ahutsi alanglitum abangke Sukhanjan apirthe adim along alangtum labangso trading license kechek dam un ahut alangtum abangke areng sudaklo lapen kerapdun abang seme areng sudaklo. Kopi apotsi dak areng solo? Karbi, Karbi apotsi Arleng apotsi ladak areng sodam. Nangane parok akhei, alangtum hiyan akhei jongsi dak chelang dam mate che-inquiry dam, che-check dam pulote halatum aphan ke isi respect chepiji. Bonta hadak Karbi apotsi Arleng apotsi areng sodangkoklo. Laso apotsi ne pini nanglitum vanglo. Sukhanjan konat apirthe lo nangtum charju nangji. Sukhanjan komat alongri lo. Nane a-Dibrugarh, nane Tinsukia, ha Sorom Tong, nane a-Dimapur, Nagaland ma Sukhanjan pute. Sukhanjan lake itum mena alongri mate Karbi Anglong. Tibokhet dak. Itum ahem hong thikup along jongsi itum kaprek amonit kevang pen itum aphan ereng kepaso, ereng hu kepaso pulote nangli kopisi nangli chematha pulote itum, itum therak meme alam lake. Chingkinso meme alam. Konat aron mesi itum aphan lason ereng nangpaso longloklo. Komatsi latum aphan ne kepathelo. Labang matha ram tha. Alangtum aphan dim keme kepek pon ajoksi pini apor ke ilitum aphan lason ketek, lason ereng nangpaso longpop. Alangtum aphan kemesen adim kepek pon ajoksi. Lasi labangso matha pame nangji kethe keding keja a-council keja atum sitame. Non ke Sukhanjan chotlo, mo ke Diphu pune, mate Hamren pune, mate konat pune lason tame itum along pho kephoji. Lake isi akecheng lo non abangke. Mo ke, mo nangli somar, nangli somar tong lason akesung ke si chakdun nang pune. Non ilitum joike tik joike. Jongsi kevangjilang seme lason adim keme pek pon bom mate mo nangli somar pune, nangli somar pune lason akepho lo, akesung along chetong nangji. Lasi labangso kanghon pon abang itum kepangkri mate kepavedetji aphansi nangtum matha pon nangji. Jongsi nangtum akanghon pon pat pon bomlang pulote, mo arnisi ke itum Karbi Anglong alilo. Itum bang akengri si itum dun nangpo. Lasi labang itum matha pon pame nangji. Lake le ning duk meme, ba pande ning oi meme alamthe. Non ke itum alongsi ereng so, hong thikup ereng so, mo nang kaprek adim nangtha ladak ke nangliphan, mate neliphan seme, epran armut der thek un. Mate armut derji. Non pen jongsi do hong thikup jongsi la-an pulote, ilitum konat ante non kedopo. Konat atum ajakong chepaklang onpo. Lata nangthang ave organization tho pine amonit atum hadak kedam kali. Department amonit atum si kedam. মই ডিফু যাম বুলি ওলাইছিলোঁ, কিন্তু আমি দেখা পাইছোঁ ইয়াতে এই টেক্সেশ্যন মানুহ সৈতে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা তেহঁতৰ নৰ্মেল ডিউটি হিচাপে তেওঁলোকে আহিছে সুখানজানতে। মই ডিফু যাওঁতে বাটত চবেই ইয়াত বহুতজন, কেইজনমান মানুহ আছিলে, তাৰমানে প্ৰায় 700, 800জনমান মানুহ গোট খাই পেলাই একদম মাৰিম, পিটিম, একদম মৰাই দে, একদম কিবা দে বুলি কৈ পেলাই একদম লাঠি, দাও, একদম কিবা পাথৰ দি চবে মানে এটেক কৰিব বিচাৰিছে। সেই যাওঁতে মই বোলে বচাবলৈ ওলালোঁ, তাতে মোকো এটেক কৰিলে, ইয়াত চিলাই পৰিলে তিনিটা, তাৰপাছত এইকেইটা দুখ পাইছে, এইখিনি দুখ পাইছে, এইখিনিকেইটা দুখ পাইছে আৰু ৰড পৰা মাৰিছে। মই মানে যেনে তেনে, মোৰ বেলেগ উদ্দেশ্য নাই, মোৰ উদ্দেশ্য খালি মাত্ৰ এইটোৱে আছে, কেৱল আপুনি টেক্সৰ ডিপাৰ্টমেণ্টৰ কোনো মানুহ হয় নেকি? নে আপুনি মই টেক্সৰ মানুহ নহয়, মই বেপাৰী হয়। মোৰ ইউনিট আছে সুখাঞ্জন ছুপাৰ মাৰ্কেটত। মই এই বিভিন্ন প্ৰডাক্টৰ মই ডিষ্ট্ৰিবিউটৰ কৰোঁ আৰু চবেই মই চিনি পাওঁ। টেক্সৰ কথালৈতো আমি টেক্স দিয়ে আহিছোঁ আৰুতো দি যাব লাগিব, সেইটো মই জানো। যে কথাটো হ'ল, একো সোধ পোছ নাই, খালি মাৰিম পিটিম। আজি 4-5 দিন আগৰ পৰা মই ইংগিত পাই আছোঁ, সুখাঞ্জনে এইটো গোটেই প্ৰি প্লান হৈ আছিলে। তাৰ মাজতে এক নম্বৰ হৈ গ'ল বিজয় সিং, তেওঁ অৰ্গেনাইজ কৰিছে আৰু তাৰ লগত আৰু পাঁচ ছয়জন মানুহ আছে। তেওঁলোকৰ টেক্সেশ্যন মানুহ যেতিয়া ডিফুৰ পৰা আহে, খালি মানে মাৰি পিটি আৰু সিহঁতক হত্যা কৰিব লাগে বুলি সিহঁতৰ প্ৰি প্লান আছিলে। সেইটো গম পাই পেলাই মই আজি ডাউট হৈছোঁ। মই যাওঁতে হেৰি ডিফু যাম বুলি আহিছিলোঁ, তেতিয়া ভাবিলোঁ এইটো কি হৈ আছে, ইমান মানুহ গোট খাই আছে কিয় বুলি। তেতিয়া মই তেহঁতক বচাবলৈ মই ওলালোঁ। সিহঁতে মোক দুখ পালে, এখেতেও একদম অৱস্থা নাইকিয়া কৰিছে। তেখেতক মই প্ৰথম মই ৰেস্কিউ কৰিলোঁ, তাৰপিছত তাৰ লগত দুই চাৰিজন আছে, ৰেস্কিউ কৰিলোঁ। এনেকা কৰি পেলাই যেনে তেনে জান বচাই পেলাই আমি আহিলোঁ, পুলিচ প্ৰশাসন, হেৰি মদত লৈ আমি হস্পিটেললৈ গৈছোঁ। এতিয়া মই হস্পিটেলৰ পৰা আহিলোঁ এতিয়া। কি হৈছিলে ঘটনাটো আপোনালোকৰ লগত? ঘটনাটো অথৰিটি ডাইৰেকশ্যন, হা, আমি ভেলিড হয় নহয়, আমি চাবলৈ আহিছে, হা, চাবলৈ আহিছে যে আমি যেতিয়া অহা আগত অহা, যেতিয়া আমি আহি পাইছে, এজন Kenangsalo penut neliphan nangkap tum dok, heno tok bi. Alangli le bang bete pini ke neliphan ta medam. La-an lo pini ke. Ison milo yo, methang ding lo masi. Ison milo yo, methang ding lo masi. Ison milo yo, methang ding lo masi. Lasi labang nelitum labang ke compromise me. Lake inspector to hale caretaker lo. Lake itum Karbi Anglong Autonomous Council authority mana lang cross caretaker. Alangtum ke Karbi Anglong Autonomous Council officer. Itum Karbi Anglong authority atum si dak nangtoilo. Nangtum labangso information anuttin dukan bepar beha atum nangtum damnon, tham damnon pusi alangtum nangkethan. Lasi alangtum hale caretaker lo, Karbi Anglong Autonomous Council si caretaker lo, lasi nelitum compromise me, lasi komat ma culprit ke, itum nepon kok. दादागिरी नहीं चलेगा। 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 नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। दादागिरी नहीं चलेगा। नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। दादागिरी नहीं चलेगा। नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। दादागिरी नहीं चलेगा। दादागिरी नहीं